بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Вайга махкахоша дина хеттарш ду, цхьацца волу интернет чохь хьехамаш беш, наушникаш а юьркина, микрофонаш хьалха а хӀиттийна, вопрос-ответаш туьйлуш, цхьа нах аьлча, цхьа ваххабисти шайтӀанаш ду. ТӀаккха и нах муьлш бу техьа, цаьрга ладогӀа а мегий техьа бохуш хеттарш ду. ТӀаккха ца хаар ца алийта, ца хуучунна хаийта, и нах ваххабисташ а бу, цаьргахь Ӏилма а дац, цаьргахь цхьа а уровень образования а яц, я сайгара дуьйцуш дац, елахь цара хьагойта еза, шаьш яьккхина цхьа университет, я цӀахь Ӏелим наха царна дӀа а буьйлабелла, шайн Ӏилман зӀенах хоттабелла, цхьаннахь дешна чекхбевлла цхьа а меттиг яц. Цхьаццанхьа Ӏарб пачхьалкхашкахула, цхьанхьа доьшуш, вукхузахь доьшуш, эццара дӀавоккхуш, цигара дӀаволуш, буьйлабелла а лелла, тахана ваха а хевшина, нах бийлош, нах бийлош. Диъ мазхӀаб чохь долу жоьпана нисса дуьхьал долу жоьпаш туьйлуша, Ӏаш ваххабисти кӀорнеш ю. И санна болуш болуш нахе ладоьгӀча, цара нах тилбо, тӀаккха церан хьуна хьадийца цхьа а далил долуш къамел а дац, дуьххьал дӀа шайн, тӀаккха шайтӀан къамелаш дар доцург. Цундела ахь ладугӀуш волу стаг иза жоьпа дахила везаш ву, Ӏилман зӀенах хоттавелла, тӀаккха я цӀахь дешна цхьа Ӏилма а долуш, цхьа Ӏилман барам а болуш стаг хила веза, шен бух болуш. Я аренца ша дешнехь, цигахь я университет яьккхина цхьа бух болуш хила веза. ТӀаккха окху махкахьа, тӀаккха дуккха Ӏелим нах бу, беркате Ӏелим нах бу, хууш, кхеташ, жоьпа дай болуш Ӏелим нах бу. ТӀаккха имамашна юкъахь бу, къеданашна юкъахь бу, духовный управленехь бу, хьоьхучарна юкъахь бу, хьуьжаршкахь бу, исламский университетехь бу, исламский институтехь бу, массо а меттехьа, Дарул-Хьадисехь, массанхьа баккхий Ӏелим нах болуша, тӀаккха хьайна ма-товв хатта а, жоп дала а, тӀаккха докторский уровенеш бу, кандидатский уровенеш бу, тӀаккха университетский, академический образование йолуш берш бу, тӀаккха цӀахь дешна шайн зӀенах хоттабелла бух болуш Ӏелим нах бу, тӀаккха хоттуш долуш долу хӀума иштта нахе хатта а деза, цаьргара хьайн жоп хьаэца а деза, тӀаккха иза хьуна тешаме а ду. Интернет чохьа и санна йолуш йолу ваххабисташ дуккха а ю, шайна ца хуург дуьйцуш а, шайна хуушехь харцдерг дуьйцуш а, тӀаккха цхьа а Ӏилманах хууш хӀума а доцуш, Ӏелим нах а, хууш болу нах шайх бийла а беш, оцу тайпана шайгахь долуш долу кӀезиг хьекъал, кӀезиг Ӏилма гойтуша цхьа шайтӀанаш ду-кх. Дала Къуръан чохь боху: «بسم الله الرحمن الرحيم. فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون». Хууш болчу охӀлунга дӀахатта шайна ца хууш долу хӀума, Ӏилман охӀлунга хатта а деза, Ӏилман охӀлунгара хьаэца а деза, тӀаккха хьо гал а вер вац, хьуна тешаме а хир ду. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.